at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Chel and Migo Laquindanum and family. Jello and Benis Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eupresina Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angelita Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Patty Madoli Manlutak, Joy and Chica Rion, Louie and Katrina Castro, Justin Baste family, Hin and Marlon De Los Santos, De Los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hil Kevin and Martha Cielo De Los Santos, Hil Lonis Biani and Bianca De Los Santos, Shane Torres and Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Rosario Gasa. Wedding anniversary, Romualdo and Magdalena Regala. Safe travel, Rosario Gasa. Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Devi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carrion, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay and Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Rosoriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Sol Yap and family. Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Virgilio David, Eleri Claire Malit, Rosalita Malit, Lucia Flores, Kiel Corber Cunanan, Marieta and Roel, Roman and Tess, Joel and Edna, Milagros David, Cecil Manlutak, John Romel Manlutak, Ferdy Justimbante, Federico Nabung, Jose Magtoto, Nene Bituin. Kaladua, Edelberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Bituin, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza Kenching Mariano, Maria Luz Lucila Aurora Castor, Maribel Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Sr., Fortunato Tomas, Elbert Manalastas, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Bernardina Roque, Anthony Rosario Wenceslao Dominga, Joaquin Sr. and Jr., Juanita Jesus Dolores, Eddie Yap, Noli Salvador, Lolita Santos, Daisy Ocampo, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Tongol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin, Consolacion Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria Eli Honorio Marcela, George Jose Maxima Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo Felicidad, Melanio Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila, Constancia Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda, Lebrada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Carlos Niña Carlos Honorata, Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Benita Pacifico Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben Elena Reynaldo Saturnino, Ernesto Alfonso Medardo de Leon, Ronel Camiling, Enrique Rosalina Elena, Pedrito Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Rodolfo Santos, Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon Maria Jennifer Randy, Charlie Fernando Francisco Ignacio, Jomer Carlos Godofredo Tayag Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Corazon Presi Gliceria Andrea, Francisco Marvin Mariano Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Miguel Maria Sicat, Juliana Corazon Sicat, Claudia Almario, Eleuterio Elpleda Paulina Felipe, Philip Vincent Paul Christian Braulio Jr., Paulina Ocampo, Lolita Santos, Apolonia Herminia Pablo Victoria Conrado, Felipe Herminihilda Marvic, Antonia Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Ray Ronnie, Beatriz Cortez, Marciano Teresita Gilbert, Julieta Chopila Alfonso, Dolores Castro, Lutgarda Naku. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makabalu karela. Kapabaluan pu. King pung daratang a March 8, aldo Sabadu, kaybat ning misang alas 5 ning gatpanapun, mikamiting la pu ding sablang kamadero na atin imahen para king mal a aldo. Mikit-ikit ta pu king gazebo ning parokya. Asahan mi pu ing kekayung panyatang. Dakal pung salamat. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a pagkalub ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, Domingo na naman, at yampang tamu ing kekatang panaun, kekatang sikanan, at ing kekatang kapasalamatan king Dios. Ing Ebanghelyo ngeni agpang kang San Lucas a sabian na, banta lang atulid ding kapatad tamung mililisya king dalan papunta king Apung Ginu, sukat mitutugma ing kekatang amanu, ampo ing kekatang dapat. At gagawan tamu at paniwalan ing kekatang panaral para tuki la at e la salangsang deti. Kaluguran kung kapatad, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa. Ita ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtabat king gawa, king mayap a sukat tamung depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, Ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana kekami ing mabilug a yatu, mituntun ya king dalan ning kapayapan mu. At ing banal a kapulungan mu suyuan na kang mitmung tula ampong kapayapan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu king metung a panyalak a pigagalo mu, mitatagan ing dinat, makanyan masasalak ing kakulangan ning tau king pamagsalita na. King lungo karin masusubuk ing obra ning magtatalu, ing tau masusubuk ne man king pamakipagsalita na. Ing mulahan a pitutubuan ding tanaman, makikilatis ya king kalidad ding bungang mapupul kaya. Makanyan mu naman asagiran karing amanu na ning tau ing panamdam na. E me pa mu pamurian ing tau nung e me pa dimdam migsalita. Uling king pamagsalita na ning tau, karin me akikilala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Mayap ing pasalamat, O Ginu, ing manigtigan king ikarangal ning lagyu mu, O kakatas-katasan. Mayap ing ihayag ing lugud mu king abak a maranun, at ing katapatan mu king kekaban ding pamagbante neng bengi. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Ding taung banal magluid la kalupa da ring palma, kalupa da ring sedro ning Libano mitas la. King pangatanam da king bale ning Ginu, lumabung la karing patio ning Dios tamu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Mamunga la agyang tutu na lang matua, manatili la pa muring mayagta ampon sagiwa. Ban ibulalag da king Ginu makatuliran ya. Ya ing batung kuta ku, a e mu akit a nanabtak. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Potang iting katawan tamung talakarunut, mibayu ne at e ne malyaring marunut, at ing pangatau tamung alipan ning kamatayan, mibayu ne at e ne malyaring mate kapilan man. Kanita na mipaltutu ing sasabian ning kasulatan, masintang ya ing kamatayan, miganap na ing tagumpe. Kamatayan, nukarin ngeni ing tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ngeni ing upaya mung manyira? Ngeni ing upaya nang manyira ning kamatayan, manibatan ya king kasalanan, at ing upaya ning kasalanan, manibatan ya king batas. Inya sukat tayang pasalamatan ing Dios, ngening pagkalub na kekatamu ing tagumpe, king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Inya pin, kapatad ku, magpakatatag kayu, at e kayu paitigatig. E kayu patugut king pamagobra para king Ginu, ngening balu yu king e bitasang masayang ing pamagkapilit yu king obra alang-alang king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, o Ginu, ing kekang amanu, papagbanalan mu ke king kekang katutuan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Makiramdam kayu king pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Jesus, selitan ya naman karing kayang alagad iting talimhaga. Atayid ne wari ning metung a bulag ing kalupa nang bulag? E la wari pihung pareung manabo king kulkol? Ing metung a magaral e ne igitan ing kayang talaturu. Dapot ing magaral, potang aganap na na ing kayang parating pamagsane, maging kawangis ne ning kayang talaturu. Bat akakit me ing malating puling king mata ning kapatad mu, samantalang e mu apapansingan man ing atin kang metung a trosu king sariling mata mu? Makananu mung asabi king kapatad mu, "Kapatad, me keni, ilako ke ing malating puling king mata mu," samantalang ika e mu ne man akakit ing trosung atyu king sariling mata mu? Ipokrita, muna me pang ilako ing trosung atyu king mata mu, bang kanita manakit kang masalese, at alako me ing malating puling king mata ning kapatad mu. Ing mayap a dutung e ya mika bungang marok, ni ing dutung a marok e ya mika bungang mayap. Ing balang dutung akilala ye karing kayang bunga. Ding tau e la managtal igus karing tanaman a masuksuk, ni e la managtal ubas karing dawe. Ing metung a taung mayap, makapalto yang kayapan, pauli na mu ning kayapan a sisimpan na king pusu na. Ing metung a taung marok, papalto yang karokan, pauli na ning karokan a atyu king pusu na. Uling ing tau magsalita ya ketang maglapo king pusu na. Kaluguran kung kapatad kang Kristu, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristu. Misan pu, atyu ku keng aliwang bansa. Kasi mikaka-opportunity ku pu neng misan makapagbakasyun. O neng mag-ring ya pu ining kaku cellphone. O neng metung ya mu pu kasi bar in charge na. Nung pakibatan ke, pota mag-lowbat ku, ne? E ku no pu akontak deng kayabe ku, basta na e ku pu kasi kabisadu ing direksyun, makituki-tuki ku karela. Pari la naman pu, ne, ano pa mu kapagmaragul. Uling balu ra pu ing sasakyan dang tren papunta ampong pabalik. Anyway, ot balamu e pu mekontentu, pig-text na ku pa, ne? Pig-text na ku pa na urgent kanu ining mensahe na kanaku. Actually pu, ing mamaus, kapatad ke ya namang pari, ne? Siyempre, alangan naman pamie ke pu kareng aliwa ing number. Nya, e ke ya naman pu sikasu kasi magbakasyun ku, istorbuan na ku pu, ne? Nya, inyang kauli ku pu, kabalik ku, agad-agad inaus ke. O, nanung buri mu, Brad, sa ku? Ot sinamal kang mamaus ampong mag-text. Ngana, kasi, Brad, sana i-remind da ka. Uling, adwa na kang bulan delay keng kekatang monthly dues, ne? Kasi pu, ikami pari, atin kami naman tax, ne? Nung ikayu pu, babie kayu, deng EMDC, kareng kekayung organisasyun, babie kong donasyun, limus keng pisamban, pota sisimba kayu, ikami mu naman pu, ne? Atin yang dake ing Archdiocese. At siyempre, pota pung e ka mamayad, ngeni, ikakabit da pu keng monitor. Kaybat atin lang para lang notice. Sulat da la nung pilang ka-delay. At siyempre, ing impression, potang e ka mamayad, pabaya ka. Kasi atin na ka mang pera, ne? Atin na ka mang pera, ot e ka mamayad, katungkulan mu ita, obligasyun mu ita keng Santa Iglesia. Nya siguru, ining pari, keng isip na, sasalba na ku marine. Uli pung makarine, kailian da kareng deng abe mung pari, basta na reng abe, deng pung pari, potang pagsistira ka, talagang matindi. So, o ita pu, agad-agad memayad ku, ne? Simapu atin pang mitagan. Uling magastus keng pamagkai, pamagbakasyun. Memayad ku pu. Mitagal ku. Ya ita, o ini. Kabira-bira, ot abalu-balu ku pu, ining paring mag-remind kaku, na e ku mamayad o atrasadu ku, e ku babie 2 months. Kabira-bira ya pala, pabanua ne, e babayad, ne? 12 months ne palang delay. Lawen mu na, ne? Buri ke sanang balikan na, ne? Na re-remind-remind mu ku, ika pala, e ka mamayad, ngaku sana. Pero, e pu masanting ita, e wari. Actually, ustu ya pu ya mung kening depatan na. Kasi ing balang metung kekatamu, kargu ne ing kapatad na. Ne? Kargu taya ing balang metung. Nung aganaka yu pu, i Cain, kitnan ne ning Dios, Cain, ngana, nukarin ya ing kapatad mu? Kapakapakibat na ba naman, taya ku sisinup keng kapatad ku, ngana. Pete ne pu ing kapatad na, ne? E wari pemalu-palu ne, uling meriria ya. At itang metung a pamikatagun a ita, anggang ngeni, anti nang sasabian, ing balang metung, kailangan tayang yustu, Lalu na potang magkamali ya. Ne? Lalu na potang lilisya ya. Antimo pu aku, atin kung pera. Ba, ing aisip ku, ita saliwan kung tutuki. Akalingwan ku no retang utang ku. Kaybat kung ginamit, kaybat kung pekinabangnan, akalingwan ku la. E pu ustu ita, e wari? Nanu mang pikautangan tamu, lakwas na nung atin tanang pera, babalik tamu. Lakwas na ita, kapakibatan taya king Apung Ginu, king pisamban. Pero, ngana pin, asabianan ta la mu, at austu pu deng kekatamung kapatad, nung itamu, gagawan ta itang sasabian ta karela. Ne? Bali pu keng pamanyake ta keng eroplanu. Deta pu sasake keng eroplanu. Karas na pu babo ning eroplanu, potang mekasulag pu ne. Libutad no pu reng deng stewardess, ne? Deng flight attendant. Dala-dala ro retang karelang seatbelt detachable, ampo retang oxygen masasampul. Nanu pu ing sabian da? Pota pu mika-emergency tamu keng biahe tamu, keng flight tamu. Nya nung malyari ta mag-drop la pu reng oxygen mask, agad-agad, bayu yu pu saupan deng kekayung kasiping, ing asawa yu, ing anak yu, o ing kayabe yung pasaheru, dapat ikayu pa mu sinulud ye ing kekayung oxygen mask. E yu pu gagawan, ne? It makes sense. E yu pu gagawan, ngara na saupan yu reng aliwa, kaybat ikayu, ala ko pang oxygen mask. Ne? Kasi pota, e me balu ing keka, e me pala balung ikabit, kaybat tuturu me ing kasiping mu. E di makompromiso ing safety na. Ne? O kaya mali ing itiru mu kaya. Nya, bang maging ating kabaldugan ing pamanyaup mu kaya, dapat ika safety ka pa, ne? Sana ya mung bayu na ku pasibianan na 2 years, 2 months na kung e mamayad. Iya, memayad ya pa, ne? Bang kanita itang e ku me-surprise. Ya mung, gyang yan pala e, kalupa ke ya namang mapangalingwan. Nya, itamu pung Kristiyanu, e ta na la pwedeng lalawen deng kekatang kapatad na magkamali o mipapakarok. Antimo pu ikayung choir ken, e? Siyempre, mipapagmalasakit kayu. Lakwas na, ating sisintunadu kekayu. Paburen na wari ning kekayung choir master ita, ne? Siyempre, naku, sabianan, "Oy, kakawani ka boses." O, lawen yu na, uling siguru, ne? Mipapagmalasakit kayu, potang magkanta kayu. Anak ko, kasanting a boses. O, palakpakan ta la pa mu pu reng choir. Actually, they don't need to. Ne, susuyu tamu, we don't need applauses. Pero anyway, o ini pu, e ta malyaring anting pengari, paburen ta na la reng kekatang anak na mamagkamali, mipakarok, na e ta bubulad. Na anti tang magmaklak-maklakan, na e tamu magsalita. Lakwas na daragu la. Lakwas na neng kai, deng anak, e la pa ganap a kaisipan. Anti pung mestru, mestra. Keta pung parokya mi, balu yu potang lumual no reng anak, gagawan deng waiting shed ining pisamban e. Uli pung kenya lele dalan. Ala naman pung problema ita, bang kanita e la numanu. O neng ining ukukan dang milk tea. Ampo ining karelang soft drinks a pibatan. Misan da mu pu lakwan ba naman ketang pasamanu na ning pisamban, ne? Pota pung akit ku ita, talagang ing pali ku buntuk, manangga kening pulu-pulu ku. Ne? Sabi ku makanyan, "Nanu la klase rening anak a reni? Magaral la, pero ot balamu e la mabibiasa keng Kapinuan a panugali, ne? Balamu atin lang binulus janitor karin, na potang kabit de itang karelang basura, pulutan na. Ne? O misan da na mu pu lakwan. Nung palengke ya mu pu ita, intindian ku e, pero pisamban ya yan. Ngana yan, inyang naku, ing kanung pekamakarine dili, itang manakla keng pisamban. At balu yu pu, potang magkalat ta keng pisamban, kasimparan na naman nita. Ne? Anak ke pu karakal a saku, ot andat Domingo, kakatmu yang basura, ing saku na ning pisamban, ne? E ku pu balu. Nya, nung akakit ta ita, antimo pu ngeni, ating kampanya, ne? Deng pung kekatang lideratu, anting pamuntuk ning balen, nung akakit me ing kekang sasakupan, lalbug la. Kesilaban la, ne? Kepalyaran la nge mayap, kabud mu la mu lawen, ala kang daptan, ala kang gawan. Nya, sana naman, ne? Anting talaturu, sabi ku sana, sana reni ngana kareni, e ro kaya sasabianan deng karelang mestra. Basic ita e, ne? Basic ita. Diyos ko, munta ka kareng aliwang bansa, kalines, kadisiplina, pelalung anak, pelalung teenager, pelalung matua. Nya, makananu tamu nung e ta magsalita. Pero atin pin pung kondisyun e, bayu me kanu, ne, iyustu at itulid ing babakle kapatad keng matulid a dalan, ating kondisyun. At o yan ing sasabian ning ebanghelyo ngeni pu. Ngana, bayu me pulisan ing puling a atyu keng mata ning kekang kapatad, lako me pamu ing trosung makasalabat keng mata mu. Kasi makapampan ya ita. Kasi nung makapampan ya ita, e me akit itang sarili mung kamalian. Nya potang leko mu ne ita, atin kang key, atin kang opportunity para iyustu me at pulisan itang puling a akakit mu keng kapatad mu. Kasi pu, ita pin, e, nung e tamu balu ing sarili tang kakulangan, e di, lunto tamu ping mapagkunwari. Ngana ning Ginu ngeni, ipokrita, ngana, plastik. Mapagbalat kayu. Mapagmaskara. E ka tutu. Uling ika, magkunwari kang anti ka mung alang dusing. Ay, makanyan pala. Nung ita, atin ta palang kakulangan, mestra ka, e mu ngan balu, makananu kang turu pin, e? Aku pu, 20 years na kung pari, aisip-isip ku, karakal pa palang mayap a kulang kanaku. Buri na pala sabian ita, e na ku pala makapanaral nung atin ku namang kinan. Ikayu pung pengari, atin kayu namang kinan. Ating kinan a yan, ing buri na sabian, e yu no ayaralan deng kekayung anak. Kasi balikan da katamu. Antimo pu yan. Kalwal ta keng pisamban, makagawa tang kasalanan. Ing buri na pu sabian, uling atin tang kasalanan, e ta na malyari simba. Den mu pung lulub keni king pisamban, detang alang pamikasala, atse. Ba, o nung panayan tamu pung mag-perfect tamu, ala nang mipapanuru, ala nang mag-istoryal keng mayap. Nung itamu ngan, sabian tamu, "Ay, E ra kaya turu, o e ra kaya a-correct, o aku man atin kung kamalian e. Ne? E ta na bubulad, makanita pu. Ala nang manuru karening anak a mapanugse basura arap ning pisamban. Ala nang magkastigu kareng pengari, potang deng anak, mamakibat la kareng matua karela. Kareng dara ra, kareng apu ra, kareng koya ra, kareng atsi ra. Uling itamu, atin tamu mu namang kakulangan, ne? So, ikami pu nung alimbawa, atin kong akakit a e masanting kekami, e na ke makapanaral at e ra na kayu naman ayusuk king mayap. Ali pu makanita. Kasi ngeni, sinimba tamu, agyang atin tang kakulangan. Deng atyu kang keni, palpikasala la ngan. Mumuna na ku pung dili. Nya, kailangan mu pu, ne, itang sana mag-effort tamu kanu. Balamu pu dening choir, mag-practice kayu, ne? Mag-practice kayu, ladies. Ha? O. Siyempre, kailangan mag-practice kayu kasi kailangan, potang atyu ko keni, para apatuki yu kami, masanting kayu boses. E ko sintonadu. Kasi nung magkanta ko keni, potang kai, kakawani ko boses king balang metung, makananu yu keng ayimuk, tuki, at ibie ing kekeng sarili. Anggana king pamagkanta. Ne? Nya, importante para a-invite yu reng atyu keni, ing mag-practice kayu, mag-effort kayu na pakikuanan yu close to perfection, at least, the voice that you sing, ne? The voice that you allow others to hear. O ita pu, ne? Ita bang magpakakayap tamu, anting pengari, anting mestra, anting mamuntukan. Kasi pu, yan ing amanuan tang kredibilidad. Ne? Aku magtaka ku, bat ing safeguard. Ana ku pang malati anggang ngeni ating safeguard. Anggang ngeni ating Sony. O kasi pala, sasabian ning safeguard, potang mandilu ka kanu keng sabunayan, papate na ning Kurobius ing germs. Wa pin naman, potang mandilu ku pu safeguard, ot ababa ku ke sarili ku, ne? Milalako itang maslam kung pawas. Nya, anggang-angga, o ini. Pangasinabi na, asahan mu, e maglaram, ne? Kareng pu kayang mangampanya ngeni. Kareng mengalabasan a panaun, mengaku la kekatamu, sumuyu la. Sumaup la. Mamie la. Ne? Ibie ra ing karelang oras, ing karelang bie. Pota pung munta ku Angeles, karin ku pu kasi talaga kanita. Ilang-ilang anggang ngeni. Ilang-ilang. Ala pung problema ita. Ne? Nung kilub na ning atlung banua, deng tau ngareni, gimpanan da itang pengaku ra. Pero itang kasebian na, ne? Walang manloloko kung walang magpapaloko. Ne? Walang manloloko kung walang magpapaloko. Nya, o yan pu, sana naman potang sinabi tamu, daraptan tamu. Kasi pota pung magsalita ta kareng anak, isip tamu, lungub keni lumual karin. Ali. Pota pung magsalita tamu, kalupa ku, ding tau, usisahan da, pakatingiran da, ing amanung sasabian tamu. Gawa na kaya yan? Gagawa na kaya yan? Daraptan na kaya yan? Ne? Basta na pu aku, agyang ing metung a tau, biasa yang magsalita, apapabilib na ku. Pero balu yu pu, potang ikit ke ugali, ne? Matsura ya. E tutugma ing amanu na, ane kabiasnan, ane kagaleng, pero e pu pala mayap a ugali. Ay, misan mang misan, agyang pu magsalita yang makatapilan yan, e ke pakiramdaman. Zero ya kaku. Kasi pin e tutugma, ne? E tutugma keng dapat na. Kaku ya mu pu ita, ne? E tamu pu para-parehu. Pero as far as my experience is concerned, karakal pung biasa. Karakal a magaleng. Pero neng kai makalungkut, e tutugma keng gelingan da itang ugali ra. At neng kai itang ugaling a ita makasalikut. Ababalu mu la mu pala potang akayabe mu la. Akayabe mu la keng travel, akayabe mu keng kasuyuan, akayabe mu keng obra, akayabe mu keng tuknangan. Nya, ing Apung Ginu, e taya manapaglalangan. Abola da kata reng tau, apapaniwala ra katamu keng kabiasnan dang mangamanu. Pero ilaman ing pusu tamu, ing Dios yang makabalu, yang manakit. Nya panalangin tamu pu, kaluguran kung kapatad, ngeni na gawa na katang tapat a talasuyu ning Ginu. Tapat a pengari, tapat a talaturu, tapat a tagapagobra ning Apung Ginu. Bang kanita, ing katapatan a ini, pagkaluban na katang upaya na ing balang metung atulid taya, asopan taya. Isipan mu pu, anting mestra, ing metung a anak, potang atulid me, maging mayap yang tau datang ing aldo. Ikayu pung pengari reng anak yu, potang aralan yu la, aturu yu la, piluluguran la. E la pikakasaman, nu la man munta. Sasalpantaya ku king Dios. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a Kaputung Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, pagnasan mong mamungang mayap ding sablang tau. Saupan mu ke sana at ingatan king aldo-aldo ming pamibiebie. Ban keta, e ke malili king dalan, at atayid mi la ring aliwa ming kapatad miras arapan mu. Ngaming manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ginu, papamungan mu ke keng mayap. Para king pamuntuk ning Santa Iglesia at ding talasaup da, ibuklat do sa ring karelang mata, pusu at kaisipan, ban keta matampa reng ataid ing balayan ning Dios, king pamaglakbe nang painturu banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu ke keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestro, ban keta makapakiwangis la king keyang pamanyuyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu ke keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung king panalangin, pamagaral karing amanu ning Dios, pagaralan da sanang miamasamas at pagsadya ning karelang nasang gampanan, ban pareu lang e milisya king dalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu ke king mayap. Para king banal a Papa i Francisco, ban ing Dios ning sikanan, ipagkalub na sa kaya ing malagwang kapaldanan, ibat king kapanamdaman a keyang daralanan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, papamungan mu ke king mayap. Aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu sa at pakibatan ining kayaduanan ning kekang balen, ban keta king akakit da ring aliwa kekami, abalu ra ing makalaman karing pusu mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri kang Ginung Dios, meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap me ing tinape ampang mi keka, tinape ing bunga ning gabun a pipagalan ning tau, para ke magawang tinape ning bie. Puri kang Ginung Dios, meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap me ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para ke magawang inuman ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ing Ginu, iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, ikang panibatan dareting daraun mi king banal a lagyu mu at pabanal king yayampang ning maluka ming kasuyuan, pagkalub mu ing pakalulu mu, ban iting birian mung panibatan ning meritu mi, ya namang papalyarian mung makapangaintulid kekami king ablas mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Paul ning pakalulu mu na metagil ya kapanamdaman king taung magkamali ampong mikakasala. Uli nita birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Birhen king pamailasan na king kurus. Kinabus na kami king kamatayan a alang angga at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayung pepasalamatan na at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o mapagmalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristu, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto a yatu, at keni inaus meng mitipun kaniting aldo kapilan ne sinintang Kristu ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga. Ganakan mu la naman ding kapatad ming i Among Paul Sahagun, a ngeni kapamilatan ning binyag ampong kumpil, meging anib ning pamilya mu, atukyan de sa i Kristong Anak mu, makabuklat ampong milalablab a pusu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, pepatawaran na katamu, patawaran tala naman ding kaparatang tau, ibat king pusu tamu, at nga tamung magkanta. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan mi ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Mayap a bengi. Ini ing tinape ning bie, pilasan ampong lawen yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristu, sadsad na kata sa angga king bie alang angga. Amen. at ing bie mu king awalang ala, manugud malampis ya keka. At ing bie mu king awalang ala, manugud malampis ya keka. Ing Ginu malampis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malampis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malampis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malampis ya, mapaglunus ya. Kasing laut ning aslagan king albugan, lalaut na kekatamung sala. Kasing laut ning aslagan king albugan, lalaut na kekatamung sala. Ing Ginu malampis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malampis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malampis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malampis ya, mapaglunus ya. Kapabaluan pu, anting kapagmasusyan tamu king panaun ning Kuaresma, king daratang a March 4, 2025, o ausan tamung Martes ning Miserere, ing kekatamu pung Santa Misa, milipat yang alas 5:30 ning gatpanapun. Karin mu naman pu maganap karing lumang palaspas, ban gamitan itang kinabukasan o Ash Wednesday, ala ta na pung Santa Misa itang alas 6 ning abak. Pasibayu pu, ing misa tamu pu king Martes, March 4, 5:30 PM ya pu, ala na pung itang abak. Itang aldo Miyerkules o Miyerkules de Ceniza, March 5, 2025, ding kekatamu pung Santa Misa keti king parokya, ila pin pu ding makatuki, alas 6 ning abak, alas 12:30 ning ugtu, at alas 5:30 ning gatpanapun. Atin la naman pung Santa Misa keng March 5 reng mapilan a barangay. Bisitas ning parokya, alas 8 ning abak, king San Juan Nepomuceno at Santa Ursula. Alas 10 ning abak king Santa Ines at San Miguel. Alas 6 ning bengi, Villa Santiago. Katataulian pu, para kareng aliwang detalye o tuntunan da reng kekatamung kapagmasusyan ngening daratang a Kuaresma o banal a paruminggu, pangasubling mebie at piesta da ring baryo, malyari kayu pung manguang kopya or program king arap ning opisina. Ba ta pung makatuki king kareng kekatamu pung oras at aktibidades. Deti libre la pu at ala la pung bayad. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pangasese ming miyuman karing makakabus mung kalam, panigapu mi king pakalulu mu king kaniti mu ring sakramentu mung babie sikanan kekami keti king yatu, papalyarian mu kaming mibilang karing malugud mung panabangnan king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ne iting banal a misang Domingo. Ume na kayu king kapayapan king lagyu ning Ginu. Salamat king Dios.